Ingcali zoqoqosho ziyaqikelela ukuba kulo nyaka uqoqosho lweli luza kukhula ngomyinge ka-1.5%, kodwa umbuzo ngokuba ingaba olu hlumo luza kwenza umohluko kusini na kwingxaki ejongene neli lizwe yentswela-ngqesho, ingakumbi kubantu abatsha. Kusinabisela banzi ngobume bezoqoqosho kulo nyaka sihleli noVuyo Qhwesha noyingcali yezoqoqosho. Vuyo, masikwamkele. Ndibulele sisi, mandibhotise kuwe, ndibhotise nakubaphulaphula emakhaya. Ndicela ukwenza i-disclaimer yokuqala ethi andizanga ukuzopha i-financial advice. Ndilapha, excuse me. Ndicinga uba eyona nto ibalulekileyo neyona nto iphambili kakhulu xa sijonga lo 1.5% ukuthi uqoqosho luzawukhula ngayo. Isuka phi? Isuka ku-National Treasury, isuka kwi-South African Reserve Bank, which are very reputable sources. Kwelinye icala, umongameli welizwe uqikelela ukuba uqoqosho luza kwenyuka ngo-3.3%. Loo nto ke sisi ithi aba bantu bonke bangamatshantliziyo, kodwa ngokweripoti ka-National Treasury kusukela ngo-2012 uqoqosho belisaya kukhula ngo-0.8%. So noko lo 1.5% mbona ngathi noko mhle compared to i-past esisuka kuyo. Sithe xa sivula sabe sidibana nepetroli, amaxabiso epetroli anyukayo. Endicinga uba fanuba ke loo nto ayithi uqoqosho luzunyuka kuba sithe xa sivula sabe sijonge phantsi kwicala lezepetroli. Kubalulekile uba si-understand ukuba xa sithetha ngokukhula koqoqosho lumejariswa ngento ekuthiwa yi-GDP, which is a metric that is used. So ipetroli yona ifoma inxalenye yantoni i-GDP phantsi kwe-consumer expenditure, but zikhona ezinye izinto ezinjenge-like export, urhwebelana namanye amazwe. Zikhona ezinye izinto ezinjenge, for example, ukwakha esinako ezinokukhulisa uqoqosho. So ndicinga uba fanuba kwangoku masingancami ukuthi uqoqosho aluzukhula uMzantsi Afrika sisaqala unyaka ngenxa yepetroli. Vuyo, undibethe emlonyeni ngoba bendizayimention indaba yepetrol into yobana ngaba sithe nje sivula unyaka sabe sigqejwa elona duma linguphiyo, into esiyiqhelileyo ke leyo. Kodwa ke eli themba livela phi? Sisam ndicinga uba fanuba eli themba linezizathu ezibalulekileyo kwaye futhi ezingundoqo. Esokuqala, sibonile xa kuzophela unyaka last year i-South African Reserve Bank isehlisa umzekelo ii-percentages esiboleka kuzo, abantu bazibiza ngoba zi-repo rate, eziye zichaphazele into ekuthiwa yi-inflation ke eyenza izinto esizithengayo ezitolo zibize kumaxabiso aphezulu. So sithe xa sibona olwaa tshintsho nako sabona utshintsho kwi-prices zisehlika. So yenye yezinto leyo eyenza noko sibe nethemba ukuba uqoqosho luzawuhamba kakuhle kulo nyaka sikuwo. Vuyo, nangona uqoqosho siye silubone lukuhluma kwamanye amaxesha, kodwa sijongene nemeko enzima yentswela-ngqesho. Zeziphi mhlawumbi urhulumente izinto azawuqinisekisa kuzo into yobana ngaba amathuba emisebenzi ayadaleka? Zinintsi indlela sisi urhulumente enokuqinisekisa ngazo. Enye yazo sinokuthetha ngento ekuthiwa zii-reforms ekudala siziva zithethwa ngabantu apha ngaphandle. Kwii-reforms xa singasebenzisi nje igama elikhulu le-English lutshintsho. Xa sithetha ngotshintsho make sithi kwenziwa umgwaqo umzekelo elisikisiki. Xa kusenziwa laa mgwaqo ukudla ngokuthiwa sisi xa ungaba usakha laa mgwaqo ufumene laa thenda kwakho laa mgwaqo, qasha abantu baselisikisiki laa xeshana. But siyazi uba noba abantu beqashiwe kwexeshana, once iphele laa contract aba bantu basala bengenamisebenzi. So olunye lotshintsho endicinga uba fanuba urhulumente unokuqinisekisa ngalo lokuba abantu xa bethe baqashwa yilaa contract, xa isuka phaa elisikisiki make sithi mhlawumbi iya e-KZN, mayihambe nabo aba bantu. Nale ibiqeshe e-KZN mayihambe naba bantu baqeshe e-KZN, ukuqinisekisa uba asithethi ngabantu abaqeshwe okwexeshana but sithi abantu abaqashiweyo like a permanent contract umzekelo. Abatyalizimali kuhlala kutyholwa ngelithi bahleli phezu kwemali, ngakumbi kweli loMzantsi Afrika, ingathi kuba madolwa nzima ukuba mabatyale iimali zabo apha. Ingaba mhlawumbi umongameli ikhona into ayenzayo uqinisekisa into yobana ngaba uyabashukumisa abatyalizimali? Ndicinga uba xa sithetha ngabatyalizimali sithetha ngeendidi ezimbini. Kukhona abatyalizimali abasuka apha ekhaya, singababuza mhlawumbi ngaba yi-private sector okanye kwa urhulumente kwayena. Kube khona abatyalizimali abasuka ngaphandle. Abatyalizimali ixesha elininzi siswami into ebaqhubayo baqhuba into esithi political stability in a country. Ungaba inzolo ikhona nakwabo baphetheyo, kwabo basemagunyeni na. Endicinga uba fanuba oko waqalayo umongameli ukuhlala ehlaleni sakhe noko inzolo siyibonile ezizweni lethu. Besakuba nezitrakhi ezininzi endicinga uba fanuba zithe zehla emveni kwexesha obe engenele esikhundleni. So yenye yezinto yokuqinisekisa uba ukhona ukuthula phi elizweni. So ndicinga uba fanuba banokuqhuba benze sure uba ukhona ukuthula esizweni ngokuprovayida i-service deliveries abazithembise abahlali. Ingaba kwinto edibene nenguqu, ingaba kudala sisiva into yobana ngaba kuthethwa ngeenguqu, ii-reforms, ingaba ikhona mhlawumbi into eyenzekayo?
Ndicinga uba fanele uba sesam zikhona izinto ezenzekayo. Zintoni ezonguqu Vuyo? Zininzi izinto ezenzekayo. Umzekelo besike saxakwa zii-trucks ezininzi apha ezindleleni, ingakumbi kwiprovinsi yase-KZN, kuba ii-rails zika-Transnet bezingasebenzi. Kodwa apha ekupheleni konyaka enye yenguqu sizibonile ilantsika i-Transnet rails ziqala ukusebenza, sizibonile ii-ports ziqala ukusebenza, reducing ii-trucks ezindleleni, reducing ii-accident ezindleleni. Zininzi ke nakwi-water side of things, zikhona izinto eseziqaliwe kwelaa cala ezenzakalayo endingenaxesha lininzi lokuzibalela zonke, nakwicala le-technology zikhona. Ingaba ubumongameli bukaDonald Trump buzaba nefuthe elingakanani kuqoqosho lweli loMzantsi Afrika nakwilizwekazi Afrika liphela? Xa bendijonga sisi wam, iSouth Africa kumazwe namazwe erhwebelana nawo, ilantsika i-United States is number 3 at 10% xa sijonga i-exports and sitting around 9.9 xa sijonga i-imports. Kukhokha ke iChina, kulandela iGermany, kube yi-United States. So ndiveza olo luvo kuba ndisithi ke is one of the biggest partners esinazo as a country. Ndicinga uba ukungena kwaDonald Trump, if umzekelo kuyashukumisa urhwebo zivumelwano phakathi kwethu nabo, loo nto inokusichaphazela kakhulu, ingakumbi xa uqaphela ukuba iSouth Africa ililungu eliphambile kwi-BRICS. And njengoba usazi kukhona izimvo ezininzi uba that we are forming a BRICS currency enokwenza i-America umzekelo phantsi kwe-leadership kaDonald Trump yenze i-sanction kwi-South Africa enokuthemparisha nala 10% we-export esiwenzayo ostrengthenisha i-currency yethu. So zininzi iinguqu ezizakwenzeka, kuzawuxhomekeka kuba sithini na ne-BRICS ubudlelwane bethu nabo. Vuyo, enkosi kakhulu bhuti, siyabulela ngexesha lakho.